И житые, эликсир плодорода едят. Здесь мы производим сухое удобрение. Данное удобрение производится из компоста и бурого угля, ферментированного. Также мы добавляем в пищу червю остатки из порта, где вы кушали. А также остатки из полей, листья, стебли. Тем самым мы здесь соблюдаем замкнутый цикл взаимодействия человека и природы. А сейчас я вам расскажу, как работает установка. Она работает круглогодично 24 часа в сутки. Начну я с того, как будет происходить замысел работы. На дно данной емкости выносится 10 сантиметров навоза, ферментированного навоза и угля. 10 сантиметров и были запущены черви. Когда они переработали все это питание, сверху насыпали мы еще 10 сантиметров ферментированного навоза и бурого угля. Да. Итак, цикл повторялся. Пока не заполнилась эта установка до вот этого предела. В природе червь живет в 10 сантиметрах от уровня почвы. Да, 10-15. И поэтому, съев все свое питание, он полз вверх за новым. Так червь поднялся до верхнего уровня, оставив внизу биогумус. Чистое удобрение. Если вы посмотрите вниз, вы увидите там ленту. Над лентой находится нож. Когда заполнилась вся установка, нож прошелся туда и обратно и срезал 10 сантиметров. И лента это все подала на фасовочный отдел. Вся масса осела на 10 сантиметров. И мы снова насыпали туда питание для червей. И так начался цикл, который длится уже 6 лет. Это и есть тот самый биогумус. Мы удобряем свои поля им один раз за сезон. Потому что бурый уголь, который мы там используем, частично разлагается в пищеводе червя. Впитывает в себя большое количество микроорганизмов пищеводе и выводится уже наружу. В дальнейшем эти микроорганизмы расщепляют бурый уголь уже под растениями. И поэтому получается долгоиграющее удобрение.
Và như thế chúng tôi có một cái phân bón rất là chất lượng. То есть микроэлементы постоянно поступают и поступают, поступают к корням растений. Tất cả các nguyên tố vi lượng là liên tục là được bổ sung. Сейчас я вам покажу того червя, который производит этот биогумус. Không biết mệt mỏi, mệt mỏi. Đây là nguồn sinh học thành quả những con giun làm việc không biết mệt mỏi và tạo ra cái sản phẩm mùn Utella rất tốt cho cây trồng anh chị ạ. Đó, nhìn rất là tơi, rất là sốt đúng không? Mà nhìn nó rất là nhiều cái hàm chất vi lượng. Đúng rồi, nó giữ được cái hàm chất vi lượng ở trong cái mùn này và nó sẽ đảm bảo được cái việc là phân bón cho cây trồng thì cây trồng nó sẽ ngày càng tốt tươi, ngày càng xanh xanh và giữ được những cái chất dinh dưỡng cho cây trồng anh chị ạ. Con giun thì nó không thích sự ồn ào, chính vì thế mà mọi người không được nói chuyện to và sẽ không gây ra tiếng động gì hết anh chị. Глюкоза, которая не поступает, делает их более быстрыми. Это наш породный червяк, который мы вывели здесь в течение 6 лет. За основу был взят калифорнийский червь. И путем селекции отбирались те черви, которые наиболее продуктивно потребляли бурый уголь. И сейчас наши ученые подали документы на регистрацию новой породы, которая называется Lumbricus luteus. Lumbricus luteus. Это единственный червь в мире, который использует в пищу бурый уголь. Ну а теперь задавай вопрос. Зун ăn được khăn lâu anh chị em ạ. Каждую неделю 1,5 тонны с двух. Полторы тонны. Tức là tốc độ và năng suất làm việc cực kỳ kinh điển luôn đúng không anh chị? Его примерно засыпается в 30% от массы питания. Như chị hỏi đấy là cái đầu vào là đất với cả than nâu này và cục như đây như thế này thì tổng cái này là bao nhiêu tấn thì ra được 750 kg mùn thế ra như anh vừa nói. Нет, имею в виду, что сырье и продукт соотношение. Но тон, мы засыпаем тонну питания и получаем с этой трубки 700-800 килограмм. Lấy từ các loại, chọn lọc.
Lấy giống giun từ California để lai tạo. Lai tạo 6 năm đó để nó ăn được thân đâu anh chị, và tạo ra cái sản phẩm mùn Otila của chúng ta. Than lâu thì là khai thác ở đâu nhỉ chị nhỉ? Khỏi than lâu thì khai thác ở Kazakhstan. Than lâu thì được lấy từ Kazakhstan. Cùng chú gái trên kế tuổi họ du nhau phải xem tuổi họ du. Tuổi thọ của Jun là 8 năm anh chị ạ. Чех гермафродит, червь. Но размножаются они парами. У них посередине тела есть такой, как бы, поясочек. И там... Так у меня за клетки для размножения. Они присоединяются друг к другу поясочками. Нет, они присоединяются, да, присоединяются. У них есть поясочек, и там есть отверстие, которым они присоединяются друг к другу, прижимаются. Они прижимаются и обмениваются, получается, клетками размножения. Сперматозоидами. И потом в каждом из них зарождаются коконы. Обмениваются, получается. Коконы, яйца, да. Вынашивают до 20 яиц. Мой могут зуб, но за хайми чем? Они размножаются каждые 2 недели. Но чех сам... В теме поддержки круглогодичной температура 23-25 градусов. Это оптимальная температура для работы червя. А также влажность 78%. Мы наблюдаем за этим, получается, приборами наблюдаем за влажностью и поливаем, если она падает. Добавляем воду ложечку меда. Cái nhà máy mình bên tại Sa Sa Khoe bây giờ đã sản xuất được. Там уже сделана сборка такой установки. Сейчас есть вопрос о перевозке туда червей. Это, процедура происходит. Установку, которая стоит там, мы сделали сами. Это мы купили в Турции, и она оказалась несовершенной, похоже. Да. Наши инженеры доделывали их, переделывали. И поэтому в арабском городе мы сделали свою, совершенно. Планировалось а,
установить установки к концу 2024 года, которые будут производить 10 тысяч тонн, уже не прогулся, а литера-литера. Это будет производиться, но не на продажу, а для использования в Алексее. Мы часть грубуса растворяем там. Потому что для производства жизни 10 тысяч тонн в год, установки, которые там будут стоять, они будут производиться в 4 раза больше, чем наш. Cái gì nó ở giai đoạn đầu và thử nghiệm những cái sau cải tiến thì sẽ đẩy nó lên được nhiều. Поэтому здесь мы отработали установки, ну, опытные, да, двери для совершенства, они у нас здесь на закрытый замок, и уже в Арабских Эмиратах, наши инженеры составят чертежи и выберут тот завод, который сможет сделать это дешевле. Там, да, это будет либо Китай, либо еще Турция. Инженеры. Здесь отработано программное обеспечение. И одним нажатием кнопки будет происходить практически весь процесс. Чтобы исключить человеческие ошибки. Вот биогумус, который вы видели, он добавляется чуть-чуть небольшой фракции при изготовлении, когда замешивается. Nếu như thế thì một bao nhiêu cái nguyên khối để sản xuất ra một nghìn lít hoặc là một nghìn lít пропорции, которые мы используем, уже является коммерческой тайной. Потому что... Мы можем сказать вам состав, как в баре, вы можете знать, для чего сделан коктейль, но никогда не сможете его повторить. Потому что не будет знать соотношение. Так и здесь, да. Ваша почта уже первая часть, которая была привезена уже в лаборатории, в Минске. В лаборатории, да. Там наши ученые достанут из почвы микроорганизмы полезные. Lấy từ đó những cái quan điểm như vậy, tôi cứ đặt một câu hỏi.
и добавит их уже к тем, которые уже существуют. И вот этот коктейль из бактерий мы будем добавлять в жидкую этеру и продавать по всему миру. И ваши бактерии из Вьетнама будут помогать вам так ходить. Потому что мы будем их хранить в лаборатории и все время размножаться. Cái đất mình mang đến thì các nhà khoa học phân tách ra những cái con gọi là những cái vi sinh vật ở trong những cái đất đấy mà ở những cái đất khác thì nó có bổ sung thêm vào cả những nguồn nó không thể kịp nhiều tăng cường lên. Đúng rồi, sau đó cái đấy bổ sung lên và những cái đấy thì nó là chúng tôi cũng là lấy ra không là chỉ như thế, chúng tôi sinh sản nó lại tạo nó và phát triển lên để lấy từ vùng vào lên. Это вопрос, который контролирует Германия. Я отвечаю за производство здесь в Беларуси. Не могу сказать. Но я могу одно вам сказать, что к проекту в ОАЭ очень заинтересована Инзия. И на днях мы переговоры с... И на днях мы вели переговоры с представителем крупной корпорации Индии. Ему понравилось то, что мы здесь делаем. Здесь. И зная, что такое же будет делать в Арабских Эмиратах, он попросил прислать коммерческое предложение. От имени компании, которая находится в Арабских Эмиратах. Раз, окей. То есть уже идут наработки контрактов, которые будут отрабатывать именно тот завод. И вот прямо в понедельник в этом мы будем составлять это письмо. И уже корпорация ОАЭ будет отправляться в Индию. Также идут обращения из Ирана и Ирака. А вот представители Ирана, да, вот, должны приехать прямо сюда на экскурсию. Это тоже не контакт с Асмакей. Да, это они оттуда приедут. Их прислали сюда, что они потом видели, что это будет. То есть параллельно с постройкой завода уже идут на работу контактов будущих продаж. Плюс ко всему большой интерес у Западной Европы к нам. Но из-за санкций мы в Беларуси не сможем поставить. Поэтому все эти контракты будут заключаться с Арабской. Я буду передавать эти контракты им. Да. То есть контракты будут отдавать туда, будут производиться там и оттуда уходить в Западную Европу. Все. Нам пора перейти.
Hello, xin chào tất cả mọi người. Mọi người vừa nghe giám đốc của nhà máy mùn Otela có chia sẻ một số những cái thông tin về mùn sinh học của Otela này anh chị ạ. Có thể nói rằng đây là một cái sản phẩm rất là tiềm năng của tập đoàn công nghệ Unikai. Ngoài một trong số những cái hệ sinh thái đầu tiên nó là công nghệ giao thông trên cao, đúng anh chị? Thì đây là mùn sinh học Otela và 100% là đều sản xuất bằng hữu cơ hết anh chị. Khi mà chúng ta tạo ra một cái sản phẩm mùn Otela như thế thì nó sẽ là một cái loại có thể giúp cho cây trồng ngày càng phát triển và tươi tốt hơn và tăng được cái năng suất. Tăng được năng suất và đặc biệt là cái chi phí mà sản xuất ra mùn Otela nó rẻ hơn rất nhiều luôn. Nó vừa rẻ, vừa an toàn và đảm bảo được cái vệ sinh khi mà con người chúng ta đi ăn những cái loại hoa quả. Bình thường chúng ta có thể thấy rằng là những cái loại hoa quả có thể rất là ngon, nhưng đa phần nó không đảm bảo được cái sự an toàn. Ví dụ như người ta sử dụng cái chất kích thích chẳng hạn. Đó, nhưng mà với mùn sinh học Otela của chúng ta thì hoàn toàn chúng ta không có sử dụng bất kỳ một cái loại cái phân bón hay là sử dụng những cái chất hóa học cho cây trồng, mà chỉ cần sử dụng mùn Otela thôi là vừa giúp cho cây trồng có thể loại bỏ được sâu bệnh cũng như là tươi tốt và phát triển và tăng được năng suất. Bởi vì có một số các nhà đầu tư tại Việt Nam ấy là mọi người cũng đã từng sử dụng cái sản phẩm Otela trên cây trồng của mình. Có một nhà đầu tư ở trong Tiền Giang, anh ấy cũng trồng, tức là cũng đã sử dụng mùn Otela để tưới cho cây hồng xiêm ở trong đó anh chị. Đó, và hồng xiêm thì nó quả nó to hơn, nó càng càng to hơn anh chị, và nó tránh được sâu bệnh anh chị ạ. Hay là có một số nhà đầu tư tại Việt Nam cũng đã thử trồng trồng ngô và trồng rau hay là trồng dưa leo anh chị, thì cái thời gian đấy quả dưa rất là to và đặc biệt là lá rất là tốt và nó tăng năng suất rất là tốt luôn anh chị. Và đấy là một cái sản phẩm mà cũng sẽ thu hút về cho doanh nghiệp Unikai cũng rất là nhiều tiền anh chị ạ. Vâng, em đang lấy chim. Đó, tức là khi anh chị chúng ta thấy rằng là những cái sản phẩm của Unikai, tất cả nó đều là công nghệ hết anh chị. Kể cả mùn sinh học Otela cũng sử dụng công nghệ để có thể tăng được cái sản lượng khi mà cho ra cái loại mùn Otela đó. Và hầu như tất cả chúng ta đều không cần phải cần đến cái sức lao động của con người quá là nhiều luôn anh chị. Đấy, thì anh chị mới biết rằng là những cái gì mà ngài chủ tịch của chúng ta đang làm đều rất là vĩ đại. Anh chị có biết rằng là ví dụ như ở xa xa kia, anh chị có nhìn thấy không, ở trên nóc nhà kia kìa, ở trên nóc nhà của cái tòa nhà xa xa kìa, anh chị có thấy cây cối mọc ở trên nóc nhà không ạ? Thì 100% là chúng ta đều sử dụng mùn sinh học, mùn Otela hết. Và đã chắc chắn là anh chị chúng ta cũng đã nhìn thấy những cái hình ảnh của những nhà đầu tư đã chụp ảnh với những cái quả bí ngô rất là to đúng không anh chị? Thì khi mà sử dụng cái mùn Otela, nó tạo ra những cái sản phẩm rất là chất lượng, rất là an toàn và tăng được cái năng suất lao động cho người dân. Và với cái chi phí cực kỳ rẻ, cái điều quan trọng nhất là chi phí rẻ mà lại còn tiềm năng, mà lại còn an toàn và còn giúp cho cây trồng phát triển và tăng được năng suất, thì đấy là cái yếu tố cực kỳ cần thiết khiến cho rất là nhiều các mọi người chúng ta đều mong muốn có được cái sản phẩm này để chúng ta sử dụng. Đây, đi gần hơn thì anh chị sẽ thấy là ở trên các nóc nhà thì người ta trồng cây và sử dụng mùn sinh học Otela. Giờ và sáng ngày hôm nay thì Vui Nguyện cũng vào trong nhà kính mà nơi mà trồng những cái loại củ quả, ví dụ như dưa leo chẳng hạn. Thì khi mà em vào trong đấy thì em mới thấy rằng là tập đoàn chúng ta sử dụng hoàn toàn bằng mùn Otela và không có
không có sử dụng cái phân bón hóa học. Chính vì thế bọn em còn bứt bứt cả quả ăn trực tiếp luôn và không có lo bị đau bụng anh chị. Hỏi về chiến lược IPO à? Thật ra thì ngày hôm nay em Vui chiều ngày hôm qua ấy, nếu anh chị đã xem cái live stream của Vui thì hôm qua anh chị chúng ta cũng đã nghe ngài chủ tịch có chia sẻ rất nhiều những câu hỏi của tất cả các cổ đông trong cái chuyến đi lần này. Nếu như anh chị muốn nghe thông tin chi tiết hơn và chính xác nhất thì anh chị có thể xem lại cái video chiều ngày hôm qua của Vui. Trong cái video đó thì ngài chủ tịch đã trả lời rất là rõ ràng. Vậy thì ngài cũng đã chia sẻ có một số những cái điều mà em Vui muốn chia sẻ với anh chị, rằng là tập đoàn chúng ta là một tập đoàn cực kỳ lớn, và nó không chỉ là một cái loại phương tiện giao thông bình thường, mà chúng ta đang tạo ra một cái tổ hợp giao thông nó rất là lớn mạnh. Nó không giống như như Ford tạo ra một chiếc xe ô tô hay là Tesla tạo ra một chiếc xe ô tô, bởi vì những cái mẫu thiết kế đấy nó đã có từ ngày trước rồi, tức là những cái linh kiện phụ kiện đã có từ ngày trước rồi anh chị đấy. Nhưng mà chúng ta ngày mai chúng đang tạo ra một cái sản phẩm hoàn toàn mới, có thể nói rằng là cả trên toàn thế giới chưa ai có thể làm ra được cái điều đó, và chúng ta đang là những người tiên phong mà chúng ta đang làm được rất là nhiều cái thứ như thế. Vậy thì trong một khoảng thời gian ngắn, chúng ta không thể nói rằng cái sản phẩm chúng ta đem ra so sánh với một cái doanh nghiệp nào hay là một cái sản phẩm gì đó. Các bạn bảo là nước uống này hay là sữa hay là tất cả những cái sản phẩm khác nó có thể bán và thương mại hóa một cách nhanh. Nhưng mà chúng ta là gì? Chúng ta là tổ hợp công nghệ cao, vận tải đường dây cao treo trên cao, chứ không phải là một cái sản phẩm thông thường. Nó không phải là một cái sản phẩm bình thường anh chị em ạ. Đấy, chính vì thế mà nó cần phải có thời gian để giúp cho doanh nghiệp phát triển và tiến tới cái sự thành công. Đây, anh chị có thể xem một chút mọi người đã. Alo. Từ lúc mình bắt đầu cho 10 cm đầu tiên. Cho hoài đây, hồi nãy cái bồn nó cao 1 mét mấy như vậy đây. Hai tầng mình đương lần, hai tầng đương lần thì 1 mét mấy như vậy đây thì phải là 10 lần như vậy, 10 lần có 2 tầng. 10 lần có 2 tầng. Ông trước nghe nói là một cái đấy trong vòng một tuần đấy là nó đã phi cái mẹ đấy. Bây giờ mình đi về nghỉ, còn xin phóng người Skyprime thì sẽ đi có chuyến tham quan riêng. Hello tất cả anh chị. Một lát nữa thì Vui Nguyễn sẽ có một chuyến tham quan đặc biệt với tập đoàn dành cho những thành viên Sky Prime anh chị. Đó, tức là cái này chỉ dành cho những thành viên Sky Prime thì sẽ được một cái món quà đặc biệt mà tập đoàn sẽ tặng cho. Một lát nữa thì em Vui sẽ nếu như còn mạng anh chị ạ, nếu như mạng vẫn ổn định thì em Vui sẽ cùng dẫn anh chị chúng ta tham quan một cái khu gì đó rất là đặc biệt dành riêng cho Sky Prime đấy. Đang nói dở về cái câu chuyện đó là IPO đúng không ạ? IPO cũng như là doanh nghiệp, có rất nhiều người bảo rằng là tại sao doanh nghiệp lại lâu như thế đúng không anh chị? Mất cả chục năm rồi vẫn chưa IPO, rồi chưa chi trả cổ tức, hay là như thế này thế kia, và rất nhiều những cái lời nói kiểu chia sẻ. Và nhưng mà thực sự mọi người không có nhìn thực tế vào cái việc mà doanh nghiệp đang làm, và chúng ta chỉ tập trung vào cái phần đó là lợi nhuận, và chúng ta không hiểu được cái thứ mà sẽ tạo cho doanh nghiệp có được cái nguồn thu và có cái lợi nhuận lớn nó đến từ đâu. Chúng ta chỉ hiểu gọi là ngọn, chứ chúng ta lại không hiểu được gốc rễ của nó. Và chính vì thế mà chiều ngày qua chủ tịch cũng đã chia sẻ, vừa nãy em Vui có chia sẻ với mọi người đấy, riêng Heli Ford, hãng xe Ford này, hay là Tesla này,
nghịch soạn rồi anh chị em ạ. Ôi, cầu mong là mạng ổn định, bởi vì thực sự là sang bên đây mạng nó hơi kém. Thì chủ tịch có chia sẻ rằng là chúng ta đã mất rất nhiều năm, tức là hãng C4 hay Tesla, nó chỉ là những cái doanh nghiệp, tức là nó cũng mất rất nhiều thời gian để nó tạo ra được những cái sản phẩm, nhưng nó chỉ là một cái loại phương tiện giao thông bình thường thôi, chứ nó không phải là một cái tổ hợp giao thông. Giống như nó tạo ra chiếc ô tô, nhưng bản chất nó đã có những cái con đường đi trên cái ô tô đấy rồi. Nhưng tập đoàn chúng ta là sao? Chúng ta tạo ra một cái tổ hợp giao thông. Và trên cao thì sao? Trên cao thì chúng ta phải tạo ra cái đường ray để đưa con tàu đấy đi lên, và một mình chúng ta di chuyển trên cái đường ray đó. Và chúng ta không có chung chạ với bất kỳ một cái đường ray nào, và không có chung chạ với bất kỳ một cái loại phương tiện giao thông truyền thống nào. Và đấy là cái lý do vì sao mà chúng ta lại mất nhiều thời gian như thế. Nó là cả một cái công trình khoa học nghiên cứu của nhà sáng lập Anatoly Zhukovsky. Và nếu như anh chị chỉ nghĩ bề nổi mà anh chị không hiểu được cái nguồn gốc và cái gốc rễ của nó, thì anh chị chúng ta cũng sẽ không hiểu được rằng là tại sao nó lại cần phải nhiều thời gian như thế. Nhưng mà đối với doanh nghiệp Unikai, trong khoảng thời gian tầm khoảng 10 năm là quá ngắn để cho nó có thể tạo ra được từ đường ray, từ con tàu, từ nhà ga, rồi là cả hệ sinh thái mùn sinh học và mùn Otela đúng không chị? Rồi là có cả những ngôi nhà eco house, ngôi nhà gỗ. Và chúng ta đã tạo ra rất là nhiều những thứ mà bản chất nhà sáng lập ông đã nghiên cứu từ rất là lâu rồi. Vậy thì việc của mình không phải là những người có chuyên môn trong lĩnh vực về công nghệ, mình cũng không phải là một nhà khoa học đúng không chị? Thì việc của mình là gì? Việc của mình chỉ cần hiểu được những cái giá trị, cái sự tiềm năng mà công nghệ này đem lại cho xã hội. Và từ những cái giá trị và tiềm năng đấy, việc của anh chị là chúng ta sẽ tài trợ và góp vốn cho doanh nghiệp để chúng ta có cơ hội nắm giữ cái tài sản giá trị này đã. Sau đó thì việc của chúng ta hãy tìm hiểu và nghiêm túc nghiên cứu về sản phẩm này để chúng ta sẽ giúp cho chính bản thân mình nắm giữ được cổ phần của doanh nghiệp Unikai. Cái điều tiếp theo nữa là hãy giúp cho chính những người thân bạn bè của mình, họ cũng có cơ hội nắm giữ được tài sản giá trị của doanh nghiệp USD này. Để làm sao? Để khi mà anh chị thành công rồi, những người bạn của anh chị cũng sẽ thành công, họ cũng nắm giữ được cái tài sản lớn. Và chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng cuộc sống thịnh vượng. Tất nhiên là khi anh chị thành công thì công nghệ USD cũng đã thành công và cũng đã triển khai ở trên toàn thế giới để giúp cho thế giới này ngày càng trở nên xanh sạch và an toàn, và không có gặp phải những cái vấn đề về ô nhiễm ảnh hưởng tới nền giao thông, và cũng như là ảnh hưởng tới chính cái cuộc sống của chúng ta đúng không anh chị? Và đấy là một cái điều rất là tuyệt vời. Vậy thì ngày hôm nay, nếu như anh chị chúng ta đã từng được ai đó chia sẻ cho mình về cơ hội của nắm giữ cổ phần tập đoàn công nghệ USD, thì anh chị hãy cứ tự tin nắm giữ và sở hữu cho mình những cái khối tài sản. Bởi vì chúng ta mất cả năm, cả cuộc đời của mình đi làm một cái điều gì đó. Chúng ta đi làm một công việc gì đó, nhưng đến cuối cùng chúng ta vẫn chưa có cơ hội thành công và chưa có cơ hội trở nên giàu có. Thì ngày hôm nay khi anh chị biết tới Unikai, anh chị hãy cho phép bản thân mình nắm giữ và sở hữu thật nhiều tài sản của doanh nghiệp này. Và hiện tại em thấy đang có rất nhiều cổ đông đang ngồi đây, thì em có thể xin phép được giao lưu một chút với tất cả các cổ đông mà đã trực tiếp sang bên tập đoàn công nghệ Unikai để giao lưu. Hiện tại em đang thấy có một chị gái rất là xinh đẹp. Đấy, một người chị mà em vui rất là yêu quý và ngưỡng mộ, cũng là một cổ đông rất là lâu năm của tập đoàn công nghệ Unikai, và đặc biệt là chị cũng đã có rất nhiều chuyến sang trung tâm thử nghiệm công nghệ ở tại UAE và Vương, thì em rất là mong muốn chị có thể giao lưu một chút cái điều gì đó tới tất cả các cổ đông để mọi người có thể tự tin sở hữu thật nhiều cổ phần hơn ạ. Em xin mời chị. Ok. Quỳnh xin chào 5.000 người bạn của em Vui Nguyễn nha, và xin chào tất cả cộng đồng UAT Việt Nam, những người đang đang xem live này cũng như là người sẽ xem live này và những người sẽ được xem live này. Tại sao Quỳnh lại được? Vì nhiều anh chị sẽ được tăng thêm mình vào nè, nhiều anh chị sẽ được người bạn của mình gửi cho anh chị cái live stream này nè. Thì anh chị nên nó yếu quá, nó rơi xuống đó. Trời ơi, chuyên qua chimmer mà anh chị dùng cái gầy nó yếu quá nên nó kim cầm vàng từ rơi luôn. Vâng, xin chào tất cả anh chị. Quỳnh giao lưu anh chị một chút lòng
là bỏ lơ nó trong vòng gần một năm, thân chị ngó lơ nó không có quan tâm luôn. Tuy nhiên thì thực sự rất là biết ơn rằng là đoàn cổ đông đầu tiên đã đến Beirut năm 2018. Lúc đó thực sự là nó đánh đồng vào bản thân Quỳnh, và Quỳnh nghĩ rằng nó phải có thật nên em mới đến tận nơi như thế. Sau đó Quỳnh đến, Quỳnh nghiêm túc tìm hiểu. Tuy nhiên thái độ cảm xúc lúc đó Quỳnh tìm hiểu thì cũng không có ổn đâu. Ôi giời, bình ghê. Bắt mấy chị à? Bắt mấy chị lãnh đạo ạ? Có mỗi mình giọng của lãnh đạo Vi thôi. Nên lúc này Quỳnh quay video với anh chị ơi, mạng yếu quá, bị mất mạng rồi. Rất là mong muốn được chia sẻ với anh chị nhiều hơn, nhưng mà thật sự là ở bên đây mạng rất là kéo. Không đâu, Việt Nam mình. Ôi, cứ like được một tí thôi là nó lại cứ đang kết nối trở lại thôi anh chị. Thành ra là nhiều khi rất là mong muốn là được chia sẻ cho anh chị nhiều hơn, nhưng mà đôi khi mạng ở bên đây nó không có ổn định cho lắm. Nên là Vui Nguyện cũng đã quay rất là nhiều các thước phim để dành tặng cho tất cả anh chị. Và Vui sẽ up dần lên anh chị nhá. Sẽ up dần lên.